était un peu poète et un peu vagabond. Il n'avait jamais connu ni patrie ni patron. Ouais, bah oui. Gérard, c'est quand tu veux. Hein. Gérard. Donc Gérard est toujours en retard, hein, c'est normal. De toute façon, c'est son dernier débat. Parce que j'ai que des mecs en plus. Bravo. Il y a que des mecs, c'est cool. Si, tu commences. Oh, mais je commence pas comme ça, désolé. Mais si. Non, je commence pas avec c'est bien, Gigi, Michel, Gilbert et Fred. Mais c'est bon esprit. Non, c'est pas la peine, je commence pas le premier débat. On met un Donc, remix, celui de Christine. Tu fais ce que tu veux, tu mets un remix et les gens appellent au 0803 08 5000 et 0870 5000 et 36 15 Code Fun qui brille, rubrique direct. Ah bah là, on est à 14%. Là, réveillez-vous. Ouais, Je commence pas le débat, je commence pas le premier débat avec 3 personnes, c'est tout. Donc continuez à appeler. Mais c'est quoi le premier débat? C'est, je sais pas, Max il te l'a dit, donc... Non, c'est quoi? Moi j'écoutais pas. Bah, c'est sur les ronflements et c'est tout. Non mais c'était pas la virginité plutôt le premier débat? Non, ronflement. Manu, c'était virginité ou ronflement le premier débat? Virginité, ronflement, je crois. Ouais, ronflement. Tu ronfles toi Gérard? Non, de toute manière je commence pas un débat comme ça. Donc, de manière, tu ronfles ou pas? Hop. Mais tu ronfles ou pas? Non mais Gérard, on est à l'antenne, tu t'as pas. Non mais pour l'instant, bon j'ai pas d'autres 10. Moi je commence pas le débat comme ça. Bah tu peux peut-être commencer à poser la première question déjà. Ah non Ah, à moins que ce soit pas toi qui les ai écrits, tu les connais pas. Tu permets, c'est moi qui fais les questions, d'accord? Hein? Okay. Non. Je permets? Ok. Tu vas ailleurs avec ta caméra, t'as pas besoin de voir ce qu'il y a là, d'accord? Il y a Alexandra sur Minitel qui a 18 ans et qui te demande si t'as pensé au consentige ce soir. Bon, alors déjà Alexandra, tu vas commencer à te calmer avec ça, parce que si ça commence comme ça va aller vite. Le premier débat, il va durer que 29 minutes. Ah, t'es monté à 16%. Il y a quelqu'un qui te demande si tu pars vraiment sur Skyrock. Oui, c'est ça. Pourquoi pas? Pourquoi pas sur Europe 1 ou sur Europe 2? Justement. Ouais, mais ça sera pas des... Ouais, c'est ça. C'est ça. C'est ça. T'as raison, continue à jouer avec ça. Continue à jouer avec ça, ça ira. Donc la première question, c'est est-ce que votre copine ronfle? Est-ce que votre copine ou votre copain ronfle la nuit? Donc la première question, donc moi je pars pas avec trois personnes au débat, donc bonjour les auditeurs. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir à nous. Alors donc on accueille DJ Michel, on accueille Gilbert, on accueille Fred. Ouais, salut. Yes. Good evening, Gérard. Voilà. Salut DJ Michel de New York. De toute façon, il faut bien des mecs pour répondre à la question, est-ce que votre copine ronfle? Parce que tu sais, des nanas qui ont des copines, il n'y en a pas beaucoup, hein. Non, mais de toute manière, pour l'instant, il est au standard, je l'ai prévenu mardi, apparemment, il n'a pas compris. Écoute Gérard, vu comment Non, mais t'as pas compris, je te l'ai dit tout à l'heure. Les filles n'ont pas voulu t'appeler. Dans ce cas-là, je fais pas de débat comme ça. Arrête avec l'os, tu veux? Oh! GG, calme. On commence pas comme ça. Personne n'appelle. Donc le premier débat, vous allez réfléchir, je pars pas avec 4 personnes. Je viens d'avoir Rita, je viens de la rappeler, elle est là. 5 personnes. Non, mais on met un disque, il n'y a pas assez de personnes. 17% sur Minitel. Plus tu gueules, plus ça monte. Non, d'habitude sur le premier débat on part à 6, donc Manu s'il te plaît, tu te réveilles, je partirai à 6 pas avant. Ouais, mais on part à 4 et on nous... Non, toi tu te tais pour l'instant. GG, on est avec des copains, on est plein, t'inquiète. Non. On est vierge, on ronfle. Non, mais pour l'instant... Est-ce que t'es vierge du ronflement, GG? Pour l'instant c'est pas le thème du débat, c'est pas le premier débat, d'accord? Et tu vas pas commencer. Excuse. Gérard, j'appelle... Non, mais si t'as du monde derrière, tu vas dégager. Ok. Ah, une petite question cool sur Minitel, Gérard. Il y a Pipe Express qui dit déjà qu'elle adore tes débats et elle te demande si tu as pris une douche ce matin parce qu'elle te voit sur Fun TV. Et elle trouve que t'es plutôt pas mal. Alors t'as pris une douche ce matin ou pas? De quoi? T'as pris une douche ce matin? Qu'est-ce qu'elle dit, qu'elle voit mon clito? Non. Elle te voit sur Fun TV et qu'elle te trouve plutôt pas mal aujourd'hui sans la moustache. Dans ce cas-là, qu'elle appelle. Qu'elle laisse son numéro de téléphone, on la rappelle si elle veut faire... Gérard, je suis là. Quoi? Je suis là. Ouais, c'est ça. Ah, bah Rita. C'est ça, ouais, c'est ça. Gérard, c'est moi, c'est Rita. Et on accueille Barbara aussi. Allô, Gérard? Barbara? Oui, bonsoir. Ah, bah voilà. Oui. Vous la fermez? Non, mais pour l'instant, tant que j'ai pas 6 personnes... je crois qu'on a 6 personnes, là. Non. On a 5, Gérard. C'est bon, tu peux commencer. Ah non, mais attends, et on est à 18% sur Minitel. J'ai quoi, là? J'ai rien du tout, moi. J'ai même pas les noms. Il y a DJ Michel, il y a Rita, il y a Barbara, il y a Gilbert et il y a Fred. Hop. C'est ton boulot?
Manu, quand même. Oui, mais toi, ton boulot, c'est de faire des débats, Gigi. Ouais, mais peut-être, mais toi, ton boulot, c'est de marquer les noms. Hein Allez, fais pas ta mijaurée, commence. Ouais, s'il te plaît, tu vas te taire, toi. T'es godiche, hein. Moi, bah, si ça te commence pas comme ça, parce que tout à l'heure, tu as dégagé vite tué, toi. Donc, tu choisis. Quel bonnet. Comment? Hein. Attention à celle qui vient de dire ça, parce que ça va gerber ce soir, et sec. Parce que benet, ça veut dire connard en langage recherché. Bon, et qui c'est qui vient de dire ça? Qui c'est qui vient de dire ça? Bon, s'il te plaît, tu me chopes celui qui a dit connard. C'est bon, je vais calmer, Ah, t'es à 21% sur Minitel là, ça continue à monter. Hein. Ouais, bien sûr. Non mais oui. Ouais. Non, mais t'inquiète pas, je sais aussi où que ça se passe le mini. Gérard, tu Ça se m'entends? passe. D'accord. Qu'est-ce qu'il faut faire pour que ça monte? Michel. DJ Michel, yes. Je t'écoute de New York City. Non, mais c'est bon, tu dis bonsoir. Oh, tu dis bonsoir et tu la fermes. Hello, Michel. Gérard. Oh, tu dis bonsoir et tu la fermes. Il est 19h15 à New York. Et je t'écoute sur Internet. Bon, lui, quand tu le chopes, tu lui dis qu'on lui dit bonsoir, qu'il se taise. Il a rien dit méchant, Gérard, tu commences le débat, tu reposes la première question, que tout le monde y réponde. Maintenant que tout le monde est là. Alors, est-ce que votre copine ou votre copain ronfle?